My name is Bernard Omuga. I'm the chairman of the Abasuba Community Peace Museum in Mfangano Island. Mfangano Island is the biggest island on the Kenyan side of Lake Victoria. Mfangano Island is inhabited by the Abasuba community who do farming and fishing in the lake. In this film, you will see the birds and animals of the island, and I will also narrate in the traditional language of the Abasuba community. Isovu. Enyonyi eno etwambwa isovu. Isovu lyerere okwikala mu manzi nerikuba abali ku manzi kandi niridika munsi mu manzi aye niki ryagala envwa eziri mu manzi neritola nerirya. Okulya kwa isovu ni envwa. Isovu rimira umira envwa ewe endamu au efwire. Isovu rimenya kumuti au amawale agari mu manzi amakatekate au enze wa ekyalo. Kakala. Enyonyi eno etwa kakala mu lusuba. Enyonyi eno neyagala okulya enina kungulu kwigulu ampi n'amanzi nebalira envwa eri mu manzi. Newine envwa eidika wangu wangu mu manzi yatola envwa nemire kutola envwa mu manzi kakala erumuka wangu wangu eyagya ikala kwi irindi eri muriri mu manzi ao ikala kwiwale ao obwato oburi kubuzuba obugendagenda ao kumuti oguri ampi nemiro kwikala erya envwa ya yambere. Kakala emira envwa rumera. Ikwasi. Ikwasi ne enyonyi enkate erimo oburaburi mu mubiri gwayo. Omutwe gwayo no mweru. Mu lusuba tubolambwe ikwasi rimanyire okurinda enyanga. Aye enyanga ne tulire oburira ni ikwasi riduma. Owo kulagana mbwa nensa itanu ezya omubasu ezya kunki. Kino ne kitu ekya ikwase rikola mu bulamu walio. Omunwa gwalio muogi kandi nogwa amani. Ebigere byalio byogi. Amiso gaguo meru kandi gawona ekitu ekiri ale. Amiso ga ikwasi gawonera envwa atwa endire. Envubu. Envubu niyo etyangi enkate mu manzi gifu aga musuba. Envubu kunyinga zino ntono mu manzi gifu. Nowine envubu kunyinga zino enyala okuba ni eota iwasu. Envubu enyala okugia ale neyagala obusubi owa eria. Envubu eria obwire n'omubasu. Omubasu efuma mu manzi a awatu babula. Obulamu bwa envubu munyinga ziyona buri mu manzi. Envubu ngetya abantu. Envubu eita abantu ababita ampi ni aeri. Thank you very much. Please enjoy looking at Abasuba Community Peace Museum and our island.